Yoo, assalamu alaikum baadiŋolu. M be ali kontoŋ na baake. Ali baadimmaa le be diyaamu kaŋ, Samba Dee. Ali maŋ bee so la mantaa beŋo la, siimaayaa baa, jaata kendeyaa, tankoo niŋ firiŋo. M be kuu wo kuu to, kulloo to banke, Mansa Tallaa le be londiŋ, Alamaa Ala ye n na duwaalu jaabi. Alamaa suturoo kafu la. Alamaa suturoo kafu la. Alamaa suturoo kafu la. Ɲoo deemaa fanaŋ, Alamaa Ala ye moo kendoolu siyandi. A beteyaata baake bii. Ŋa naa ŋa haasidiyaa kuwo kaccaa. Ŋa naa ŋa duŋ mooriyaa fanaŋ kono. Ŋa haasidiyaa niŋ mooriyaa connect. Muŋ ne ye a saabu haasidoo ka taa faŋ je mooriyaa kono? Woto mooriyaa ka finti haasidoo la kuwo kono ɲaadii le? Ka moo kaari kelendi. Woto ka moo kaari bayi naŋ. Woto ka moo kaari tiɲaa. Niŋ m bota wo to, m be duŋ na daameŋ to, aniŋ musoolu minnu ye a loŋ ko daali be futuuriŋ kewolu ye. I keemaalu be tubaabuduu, woto i be taama wula. A meeta siiriŋ sanji jamaa. A maŋ futuwo baŋ noo, woto doolu ko i be futuwo baŋ na. Ka a je komiŋ ko, i be jee le, i maŋ kayitoo soto. Nte duŋ be siiriŋ i ye jaŋ, n ka ite le batu, bari n te a noo la saayiŋ ŋa a baŋ. M be duŋ na wo fanaŋ kono. Niŋ m bota naŋ jee, m bi naa m be association doolu fanaŋ na kuwo kaccaa la. Minnu ye a loŋ ko itolu le faŋ loo beteyaa kamma, pour ka Gambia la manankuŋo doolu manankuŋ, aniŋ ka moolu deemaa minnu be ɲataŋolu kono, aniŋ minnu be filoo kono tarde, i ye a laa minnu kaŋ, miŋ be komiŋ koritewo. Kafu kende baa, miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ Gambiyanoo le tooyaa kamma. M be wolu fanaŋ na kuwo kaccaa la le. Ali se n lamoyi kendeke. M be n na Kasamaasinkoolu kontoŋ na, i ye a baraka baake. Mandinkoolu ko moo ye a wuluudulaa loŋ, a maŋ a barakadulaa loŋ. N wuluuta Gambia le, bari m be barakariŋ Kasamaasi baake. M be Gine Bisaawonkoolu fanaŋ kontoŋ na baake. Ali be daa wo daa, ali niŋ Kasamaasinkoolu. A mandinka kiliŋolu ko, moo ye a wuluudulaa loŋ, a maŋ a barakadulaa loŋ. M barakata Gine Bisaawo baake. Ala baraka. M be n na Gambiyanoolu kontoŋ na minnu fanaŋ wuluuta. Dantaŋ sonta n ma, dantaŋ balanta n ma. Bari minnu sonta n ma, n na moo kendoolu le mu wolu ti. Nduŋ moo kendoo nafaa i kooma, wo le mu ɲiŋ ti ko i niŋ baara. A baraka. I be miŋ to a muta bambanke. M be n na moo kendoolu kontoŋ na baake. Gine Bisaawo, Gambia, aniŋ Kasamaasi. Alamaa wuluudiŋolu baraka la ka tambi ntolu ti. Alamaa n so la mantaa beŋolu la, Alamaa n bula la mantaa beŋ joŋolu kono. Alamaa Ala ka n moyi. Alamaa ŋa feŋ soto minnu be keloo ke la n ye n niŋ Ala teema. Woto ŋa diŋ wuluu minnu be malu la Ala la. Ala be malu la minnu la, minnu be dookuwo ke la Ala ye. Fo Ala si yamfa ntolu ma, ntolu minnu ye a duŋ ɲoo to. N niŋ minnu wuluuta, Gambiyanoolu jamaa baa maŋ lafi n na. Dantaŋ wo le lafita n na. Ala duŋ te a muumee koo la n koto, fo a si doolu tu n koto, minnu ye a loŋ ko n niŋ wolu le be julu kiliŋ, woto n niŋ itolu le be kaba kiliŋ. Doolu be jee, wolu haasidoolu le mu wolu ti, wolu mu naafikoolu le ti, wolu mu wo moo jawu baalu le ti. Wolu te n na kuwo cika la. I te a duwaa bondi la, miŋ be a tinna wolu ye n na kuwo cika. I maŋ a baraka soto, miŋ be a tinna wolu ye n na kuwo cika. Wolu tunkanta le kabiriŋ alikiyaama, janniŋ i ka wuluu, i ye wolu dadaa n koŋo kamma le, special. I ye i dadaa ɲaameŋ n kendoo kamma, woto i ye i dadaa ɲaameŋ n kanoo kamma, i ye i dadaa ɲaameŋ pour ɲiŋ kamma i lafi nte la. I si a loŋ ko i la opposite be jee le, minnu be n koŋ na ka taa kaburoo kono, i maŋ wolu tunkandi, i tunkanta ne kabiriŋ alikiyaama. Jawoo doolu be jee, wolu tunkanta ne kabiriŋ alikiyaama. Wolu be a ye feteŋ jawuyaa le kamma. Wo buka nte tereŋ. Ali baadimmaa le ka diyaamu, Samba Dee. Alamaa m bee so la suturoo la. Alamaa m bee so la mantaa bembaliyaa la, mantaa beŋo la. Alamaa m bee mantaa beŋ na jawolu la konnanteeyaa la. Bari Alamaa jawolu fanaŋ sawoo kana loo n na baake. Neŋo lom, kumoo maŋ diyaa. N ka a kata le doroŋ pour ŋa kuma. Bari Mandinkoolu ko suutii kumabaloo, ate jayiraŋo mu nimisoo le ti. Ɲiŋ Gambia maariyolu le be a la, kaabiiloo maariyolu le be a la, koridaa maariyolu le be a la, saatewo maariyolu le be a la. Nduŋ hani tundoo be karafariŋ ne moo le bulu. Woto saatee wo saatee barakata, kumalaalu le siyaata. Saatee wo saatee barakata, a mutalaalu le siyaata, sonnaalu le siyaata, aniŋ daajika kendoolu le siyaata. Wo kono m be duŋ na konoto pour ali lamoyiroo ke kendeke. A te baayi la. Ɲiŋ duniyaa to moo te jii la naŋ jaŋ. Annabiyomoolu minnu mu annabiyomoolu ti, wolu ye Ala le kankula. Moolu ye wolu kelendi le, i ye baalu neŋ, i ye faniyandi, i ye kuwo bee laa wolu kaŋ. M buka lafi faŋo, moo ka Samba Dee niŋ annabiyomoolu la kuwolu taamanseere. Ko haa, Samba Dee, i muɲa. Annabiyomoo faŋo ye a kele le. You know, muŋ na ite te kele la? Nte niŋ annabiyomoo faŋo, i maŋ ɲaŋ na nakindi la ɲoo bala. N sababaata ɲoo la le. Nte mu moo kenseŋo le ti. Hani alikaaliyaa faŋo, n la siloo faŋo maŋ a soto. Duuma, duuma, duuma moo labaŋo, daa sunkandiŋo, wo le mu nte ti. Annabiyomoolu, wolu niŋ nte teema. Laajila, fankaasoolu niŋ wulumbaŋolu le be wo to. Ali kana n je n jawolu be n kelendi la, ali be annabiyomoolu taamanseeri la n bala. Ali i bondi n bala. Wolu seneyaa jawu baata le puru i ko be n niŋ wolu taamanseeri la. Nte be duuma le. N daa la sunkaŋo faŋo dammaa dammaa, ali ŋa wo kacaa. Talk of what? Ka n niŋ annabiyomoolu nakindi ɲoo bala. Ɲiŋ jamaa niŋ, ali ŋa kuma ɲoo ye. Ŋa wo le misonoo soto. A banta. Ali i bula i naa ye n baa neŋ. M bi naa le m be diyaamu la mooyaa la. Ŋa ɲoo lamoyi kendeke aniŋ hakkiloo la. Niŋ i ye a moyi ko londoo, ite ye doo le loŋ, doo ye doo le loŋ. I buka a bee loŋ. Ŋa domandiŋo miŋ loŋ, n ka wo le samba naŋ. N na mana n faŋ yegi la n na programoo kono baake, n na analyse, moo ye n against, woto moo ko n maŋ lafi i la, woto moo ye n neŋ, wo le ka diyaa nte ye. Sonnaalu, m maŋ tara wolu ye jaŋ de, balannaalu, m be wolu le ye jaŋ. Minnu ka kuu kendoo ke moolu ye, m maŋ tara wolu ye jaŋ de. Minnu ka kuu jawoo laa moolu kaŋ, m be wolu le ye jaŋ. I ka a ke minnu la a jawumaa, ite ka a ke moolu la jawumaa, i ko moo kana wo fo. Bari i lafita ŋa kafu i kaŋ, ka a laa moolu kaŋ a jawumaa. Nte te wo noo la. Niŋ ali be n lamoyi la, ali ye n lamoyi, niŋ ali te n lamoyi la, a easy. Facebook o tunkanta le, TikTok o tunkanta le, YouTube o tunkanta le. I ye ɲiŋ profile olu dadaa le, i ye a ke jee le, i ye a bee tunkaŋ ne, i pareeta. Block, follow, unfollow, unsubscribe, subscribe. N na wuluwo tambi baata wo ye le. Puru ka a fo moo fuuriŋo ye ko naa i lafi n na. Minnu lafita nte la, wolu ka stay le. N niŋ wolu ka ɲiŋ programoo push. Haasidiyaa be finti kaŋ i la kuwo to. Kaatu n ko muŋ noŋ, i la ɲiiɲaa, ali taata daameŋ to, niŋ ali mu musoolu le ti. Ite musu kaari, i la ɲiiɲaa, kewolu be ite le select la. Woto niŋ a ye a tara faŋ yitandi kuu le mu, pareeɲaa miŋ be i la, woto i bala jaatoo be ɲaameŋ, woto i bota kankaari kundaa ɲaameŋ, woto niŋ misaali fee ko musu koyoo saasaa booroo. Woto misaali fee i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko daali i ye too soto naŋ ne. Woto i mu moo ti miŋ ye a loŋ ko daali i seneyaata jawo ke le. Woto i daa jikoo, moolu ka attract i la kuwo le baake le. I teeroolu a te diyaa la i ye, niŋ i mu musoo ti. Haasidiyaa buka bo naŋ dulaa kenseŋ to. Haasidiyaa ka bo naŋ kuu le bala miŋ mu wuluwo ti, woto ɲooloŋo, miŋ be ko teeriɲooyaa.